Pute le nupate adang um pon khat khat na hin tuin, PTC langa phat piu te na. Ahung va pen a, akho he dan u chu kino diu hile kilom jin. Amaho phat pe dong te. PTC, Paite Tribe Council General Headquarters a President kahi a. Paite ham na het thou am, tunia kana tohkhom piu PTC General Headquarters a, Pu T. Jilkholet kitipa chu nahon ningthou ahi natiu hi jeng jongle, keihon Tuitha Block a President a kamat jing u ahivangin, ahina jalin Central Working Committee a committee member permanent a kana mat jing u. Mi gunchu tah pa khat. Tunia eina dalha hi kho kasa lheh jeng uvin, ama ngailut vetsahna le ama mangpha lhahnan pon alung hung tom vinge. Kakichai phat ule conductor pun neina ngaithem in lang Tuitha Block lamkai hon jong phat chomcha khat amat nom u ahi. Tunia, hun manpha hon pia Pathen kianga kipa thu igen masa, huai bana Pu Jilkholet, ka president pa hon kha, hon mual liamsanna tunga, dahhuai kasa mama uva, kou Tuitha Block te kha. Bang jiaka, hichi banga, Pu Jilkholet, Paite te kampau te ni chi dan hong gen kha ya chi, neu kha chi kon gen jek dia. Ajiak chu, Guiten pi Touthang ten kabel diu ahi, kabel diu le, kou te adin kha, khanmo bok khat ahi. China jiakin kha, kum paisa lamin kha, Guiten pi a, kipiak. Ahi chena, Guiten pi kha, koia om hiam achi chen, Paite Tribe Council a om ahi jiakin kha, huai banga om ahi. Ahi jiakin kha, nana theisiam u, kon ngen ahi. Ajiak chu, Touthang te teng teng, i pau tuam ina, i hina u tuam chiat ma lele, i hina pen u Guiten pi pa bel nahi u chi. Tunina kon gen thak thak a. Tunia hiai huna, i sunu, Pu Jilkholet kuhkal dan tu, tunia hiai Touthang le Guiten pi ten na bel u, nana kimu khiak nau, PTC tribe a na um nau chu, tunia thak in hon thei leu, Pu Let jiakin a, ajiak chu ama ita, i suna, tunin kou adiak kholina, ka president uya, kou tia di banga chu, thom ha huai mama hi, ama khan su, nuam tu le thil bangkima, hon dong, hon hil gige a, thil om him him di, teng teng kha, ya, ya. Hon beisan mok tu, ka nak sun lua uva, nou leng, na sun nau, kou leng, Pathian in kha, i hi dan dan teu kha, hon vualjol le tun le kou le, ama aluang, damsa, hima le tuna, kou Tuitha Block a um thei, nidanga um te, aminu ka thei lou nge nei sima huai jiakin kha, kou hia ni kong present uva, hiai khosunga um ti pau khoma pen um thei lou ahi jiakin kou mi ni in kon hu mai diu a. Huai kha, ka hih thei sunu, Tuitha P Block in ka hih thei sunu, pale ta ding ahi chi non pomsak u kon ngen e. Kipa ume, PTC General Headquarter le Tuitha Block. Tuna i sunu Pu Zillet Touthang in PTC a pan ana lah nan hi ka het phah lou ahipoi. Hijongle houbung program khat ahi chun neokhat sensitive taute ti hi agel ahin. Hia chun i kijaosah lou hi, hai chu kihaipoi. Hichu ka ga phondoh thu ahi. Ahinla hiche sensitive lai tau hi i nampiu ha gel a i kigel diu ahi ti chu i ga phondoh ahi. Tuin insung langa Touthang People Organization ho phat hin pe inge. Amasapen in ka tohkhompiu ka advisor pu, Pu Zilkholet, lungdamsa ngailu a hung khom ho jouse, chule tunia minister kin eitohpeh diu Reverend Pu hin, area sunga haosa upa, nu le pa, loi le paite ho jouse, Touthang People Organization minin ka jana kahin peuvin ahi. Ipi ipi hile amasapen in ka advisor pu vin eidalhah nau ka ngailut u vetsahna in tunia achaina pen ama chunga dinga kabol thei pen u pon khuna khat hin nei masa phot uving kating. Cheu teng le chun houlimna chomcha hin ban jop kit ning kate. Tunia cabinet hung cheng cheng hung dingdoh uvin lang pon khuna chu ana nei u hite. Chapang chacha kahiuvin. Kiphat lam aumin, ipi ti ham ahung kitol tol le keiho chunga hin ahung lhungin. Hichun chapang cha hiuving kating, dan le mol, chondan khandan, thusei ji hi hijongleng, insunga pute pate hon insung mopo dinga einganseu kachunga hung lhung ahitah jeh chun chomcha houlimna kanei nomin ahi. Pu Zilkholet hi kei a dinga tuna hi kapi konnate tucha ding kahi. Sabola enkong sema jao ding kahin. Hijongle puten jong insung mopohna dolin eihethem nante kati a, hilanga inpi mopohna dola phat la dinga kihi jeh a chu, tunia hi tucha panmun kalo theilou ahi, hijeh chun pute koma amasan ngaidam kahin thumin ahi. Pu Zillet hi 2020-21 sunga chun, hiche masanga chun kei chairman kana hin, boina khat kanei jeh chun ken kapanmun chu kana dalhah le, ama hi cabinet committee ho le chule advisor ho jaona in, nangin nalelhah tah ding le Pu Zillet hi ama hi le phante tiuvin chairman hi mo nakipohsah in. Pu Zillet hi tuna eidalha pau, inpi pu, haosapu hi kitamse hijongle amihina chu ken hasei tapong kating. Insunga kakiloikhom nauva hin insung ngailu hi akiminphahna jouse a, itobangin insung boina nei jongle akikouna le akiminphahna jouse a chu hung pang mi ahi ti hi kasei nomin. Tunin TPO, Churachandpur TPO General Headquarter in tuna eidalha pau Pu Zilkholet hi tumasang insunga dinga atohphatna ho le akipehna ho hi iti hijongle kimil talou ding ahi, insunga dinga mi poimo tah ahin. Tunin inpi hon imacha bolthei akinei pon, Pathen in insung le khosung, ama khel a avong lai jouse Pathen in hin pui tahen ti hi tunin inpi hon kavailhah nom pen u le kabol thei sun u chu ahi. Chule Mamang koma kasei nom u chu inpi langin khochenna dol a ivetna hile avat nom tapoi. Kapu, ipa in ima jouse ina boldoh peh tan. Hichun nalungneo lou ding ahi. Chule natohson ding, bag nabol ding, paneo te ho jong tamtah umin, khosunga jong munpi um tahtah upa ijat ham khat toh khosa nahi jeh in, kisong lel hih in, Pathen in napui jing nante ti hi kasei nom in ahi. Kei hi class 5 kasim a kapan eidalhah in. Tunin nangin ji le cha nanei in, napa kapu min lou jong aum tan nanga konin. Hichun Pathen phattheibohna changin kisong lel hih in, Pathen in ma eipui diu ahi ti hi kaga seidoh nom hihen lang. TPO Churachandpur ahin, chule insunga dinga Pu Zillet napan ho hi, iti hijongle nadalhah insung miten kisumil lou ding, nahung kigeldoh jing ding ahi, tunin lungmong selin, lhamong selin chetan ti hi kavailhah nau nom ahi. Tuin, Khuken Nusung kiti kiloikhomna khat kanei kit uvin. Ipi hung ti lele ham tunaicha chun kei chairman a mopohna hin pe kit uvin. Hichun tunin Khuken insung committee mina cabinet ho, chule Khuken insung mite ho, ahung ho jouse hung dingdoh uvin lang. Tunia hichelai inneipa Pu Zillet hi, 1990 kum a jong chu Khuken Nusung kikhopna khat ana kinei ahin, mailanga khun song akitungin. Hia chu Khuken Nusung in jong Pu Zilkholet, kapu nangma hi kasumil pouvin, insunga napanna le insung nangailutna ho hi iti hijongle mang talou ding ahi. Tunin Khuken Nusung committee ho ahung khamkhamin kangailut nau le kavailhah nau vetsahna in pon khat na kahin tom diu, hiche hi nang chunga kabol thei sun u ana hi ding ahite. Hichan hi ana hitante, inpi langa kona ama thusim ahilou ahile kipana hen lang lhasetna hijongle tamtah kisei nomin, hijongle hiche ho jouse chu seina phat jong ahi behseh pon. Inpi langin kangailut u le kalhah nau thu kahin sei u le, hichan chu abukim set in neilahpeh jeng uvin lang kihou phat hichan chu tante. Area Chief Association amo phat peh ute. Tunia ahung khom area sunga haosa ho, chule sopi u le nao, tunia Palet ngailu a hung ho jouse nabonchauvin salam kahin peuvin ahi, Sako minin. Palet hi 1992 ti lai chun ama jong hi keiho Saitul Area Chief Organization a chairman ana pon, ama hi mi tom ngai ahin, lhang sunga case ahilouleh seiding jat chom chom ana um jongle, nungkin le hela ana sei mi khat ana hin. Hiche toh lhon chun ahung che, ahung che na hile, tu dinmun chan geiya jong hi advisor a aman jing lai u ahin. Area sunga boina aum a hijongle amaho ahen lang ho hi kidonga na kitong ji ahin. Tuni nikho hin aman eidalhah u hi kagel a hile, ka advisor u kadoh jing lai u, natoh custom thu hihen lang ipi hijongle chapang akihi jeh in ima akihethei ji pon, atamjo a hi amaho kidong ji ahin. Tuna eidalhah u hi kagel uva hile lunghem um kasa mama jeng uvin. Hichun, Saitul Area Chiefs Organization in ama kahomtho nau le kavailhah nau togomin tuni hin pon khat hin silpeh uving kating, area sunga haosa ho chu aum um hilanga hin hung uvin lang, aumlou jong um ding hin tulai hi adehset in ipi ham kum lhun kon lang ahi toh lhon hin program hi akibichin lheh jengin, ami jouse hin ahung phajam in anung lhai, anung lhai jeng uvin ahile, haosa lang jong hi kakikim jou thei pouvin. Hichun pon hin khu uving kating, hiche chu keiho jong kaphat nu achaina jong hung hitante. Hichan chu keiho phat hitante. Program ho hi Gangchal a in toh lou le achai kon hung hitan. Hinla lhan lang le an hon lang hi report akija dungjuiyin, vat jep hile kilom in. Ipi hile, tol isese tol chai phat leu hen na, ahi dan khat hung tan ti. Tun insung mite koi koi in phat nalah ding ham, insung langa amaho phat pe tau hite. Tunia ka u thina chunga hung sah le lhang, gam chom chom a, district chom chom a hung, chule hiche area um nu le pa te ho, sopi sanggam ahin, chule Reverend ho, Pastor ho, houna tong ho jouse, Pathen in phattheina boh hen lang, insung mi thalheng in nabonchauvin welcome kahin bol uve. Kei hi thusei them kahi pon, chomcha thum kahin sei ding, abana kachapan in jop peh tante. Pendol hel chakhat kaga seidoh nom in, min ipi dinga Thangsu hung ding hi ding ham ti hi helou jong um maithei hin. Pendol a hi, tunia thipa ka u hi, kapalen cha hin, kei hi amilai cha kahin, chule kapa Soyang adam nalai in, ama hi thusei dingdol ahin, ahinla ama adingdoh jou, ding jou tapon, thusei thei jong hitalou jeh in, kei hatlou pen hijong, lhasam pen hijong kahung din ahitan. Chule khat kaga seidoh nom kit chu, ipi dinga kei hi Bijang a chenga, ahilouleh Kanan phai cheng lou ham ti jong mi tampin question abol maithei. Ama kho chom ham jong ti maithei. Khat kaga seidoh nom khat aumin. Keiho hi Naga ho, IM ho hung kipat til, hung hat til uva pat chun, kapa hi sepai pension ahi jeh in, in a lou a abel thei hih in. Hiti chun kei jong chapang kahi nalai in, kapa te ho hi kolbu ju, ahilou si ju ham in, Lomul langa che jui uvin ahile, jungle boot aum e ti phat le kapa hung kisel jui a. Nilhah le keiho chapang ho mi ijat ham in kapa kaga kou jui u ahi. Hitabanga kaum phat u chun hiche Churachandpur langa Bijang a kahung kichou uvin. Bijang a kahung kichou lut jou nung uvin, kapa te ho jong hi langkhat in hiche langa Naga ho ahung hat phat u chun, chenna dol le majol jouse hi hung boi thim tan ahile, hilanga hin kahung kinot kit tauvin, Changpikot a masan kahung khosa uvin, kanu lamkaina in, hiche lhanga pute ho Haokip jal chun, Haokip ho jal in hiche lai mun hi, chule Pa Doukhu jong ana um tan, hiche ho hi kigom khom khom chun hiche lai khu hi kapa te ho thum in ahin sah din. Tuhin kapa te ho, adang dang ho toh, u le nao tampin ahin vel in, tuhin kei hilai mun a um hih jongleng, kholhing khat eiso tauvin Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin vangphat um kasahna khat ka u chungchanga kasei nom chu, tuni hin Bible a kitem hi kum 70, 80 kiti ahin. Hilai hi vet a hile, leiset hi mihem hinkho hi natna ngen sangin ibom u ahi jeh chun, kum 70 le ahattah in kum 80 dam a ana sei ahin. Hijongle tuni hin ka u hi avangphatna tah chu, akhatna a Bible kum tip khat jong asukha tan, hiche jong hi avangphatna khat, Pathen malsomna channa khat ahi. Chule ni channa a tulai tah a, hun hoi kati nom in, hun pha kati nom in. Churachandpur gamsung hiche cheh jongle, adeh in town area sunga chu, keiho khu Bijang a jong khu, ningkum a chu Covid jeh a thi ho hi koima kakigal lou ahin. Hospital a direct ahin pu uva, lhanmol kilai, lhan kilai uva chu kiheng toba ajeh chan jong, a insung min jong a-op lou ahin. Tuni ka u hi mi hampha tah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Lhang mipi ahin, u le nao mun chom chom a hon jong, kitup tah hitabanga phat imanpiu hi kaven ahile, loupi kasan, thupi kasan, Pathen kathangvah in ahi. Lhaset um tah chu tuni hi, kei hi chapang hijongleng kum 60 kaval tan. Hijongle insung thudol hin kei hi imacha kahet lou ahin. Ajeh chu kapa Ka pa te hung kichai le ka u hin, ka u hin insung thu hi ima jouse ase kha pou hin. Ken insung thu hi ima ka het lou. Ka nu te ho thu hen lang, ka nao te ho thu kisan jong hi ka het lou ahi. Hichan a chu ken insung thu hi ka boipi lou, ka u chunga hi kipum ngap jing ka hiuvin tuni hin. Nu le pa bei tabang in ka kigel in. Kho ka sa mama jing in, ahinla Pathen program hi kipel thei lou ahi in. Hitabang in tuni hin ka u nei dalhau jong le langkhat a sei in, chate ho, naote ho, kei sanga thusei le lasah lam a fel jouvin, amaho jong ka nei in, amaho jong ka kithangatpi in, tuni hin Mamang jong hun kan anglhah ding ahin, ken tunia hi ka u ka vailhahna nom a, hiche kho hin satna, ka u Lheilam toh kichen hon a, gollhang masapen, keiho ni, gollhang dehdeh ka hiuvin. Hichea chun tuni hin ka vet a hile, tu le chate ho jong ka het lou mel atam tan, ahinla hiche ho hi Pathen malsomna ahin, tuni hin kilhase jongle Pathen malsomna ahi, tuni hin ka u hi langkhat a sei in society activity chom chom a jong ana involve na ho hi kimu in, mi tomngai, mi kidihtah hina khat ahin, chule langkhat a ka kinepna tah khat chu houbung pastor ho jong ana pan jin, mi pengthah sa hin tin, alhagao hinkho jong paradise a um dingin ka kinem in ahi. Pathen in hichan ka seina sun ka sei khel lam le ngaidam le sei kha nau bonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Tun ka chapa phat hin peng kate. Elmang. Vangsetna chung hijongle tuni keiho insung ka pa umlouna chungchang a mun chom chom a sopi u le nao eingailua hung ho jouse chibai ka bol cheh thei pouvin, nabonchauvin chibai ka ngailutna chibai kahin bol uvin ahi. Tuni nikho hi gel a hile lunghem jong um e. Hijongle Pathen in ichan dinga agon ahi jeh in pel thei ahipon, nikhat nile kin jong kato ding ahin, nangin jong nato ding ahin, koin jong ito soh kei diu ahin, leiset adam poa, leiset kumkho sot phot na hile, hiche hi Pathen program ahin, tunin kakipah in, kapa hi ahung damlouna hi ahung sot thim tan, ichan ham khat chu ahung kiboipi in, kei keu kahipon, ajaphachan angailu hi atamin, tuni hin eiloi bang hi himona khat kinei henlang le, ama chana eingailu jou ding hi mi kisem jou ponte ti kagelin. Ama hi kaninu, khanglui lang jep hon ahet ding, Nibulsi kiti Touthang te numei thupina hi, aminthanna hi Nibulsi ahin. Nibulsi hin kei koma aseiyin, napa hi khatvei beh kiphindoh henlang kinahpi tete hen kiti, kaphindoh jou mong mong e ati hin. Ama hi mi lungning tah, ichan geiya chu mi lungning ahin. Keini kikah jinga jong hin kei hin kalung a-oi lou phat le abang le alung han han ding kasei in abang kakinahpi jin. Ahivanga ama hin don jong idonbut mong mong ji lou ahi. Hichun ei jong akilunghang pei thei pon. Hiti chun alungning dan chu hiti chu ahin. Ahin kanu le kapa kikah lah hin kanu hi akam tam kit in, kei hin kanu kilo jep kit in. Kanu toh hin kin ana jing kei hon e keini nucha hi. Ahivanga chu ama jong apotdoh a hung lhun ahile kei ahol, kei jong kapotdoh a kalhun le kanu kahol le, kachate kaum, napi hoiya che ham, hoiya vah le le ham kati kit. Ahitia chu kin ana jing, ahivanga kakimu hon lou le hithei kit lou ti chu kahi kit uvin. Kapa dinmun hi amasapen hin ama hi phat sot tah hi ana vah jing ahin, ana potdoh jing a, hitia chu hinkho ana mang jing ahin. An neh lampang hi ana lhasam mama jing hi ama hi. Kapa hin kahet khel lou ahile, an kong khat aneh dohna hi kikhat tho hi. Hitabang mi chu hin. Mi vah hat ana hi jeh hin an neh lampang hin ana lhasam in. Kum tampi ana vah jou nung hin Pathen lungset in achate kahung kilamdoh thei tauvin. Ama jong neokhat ahung ol diuvin. Hiche chung chon a chun ningkum lockdown ahung um ahile, chapang ho Lekha sim jeh in keini nupa hin chapang ho Lamka lang kaumpi lhonin, lockdown hung hi phat hin Lamka langa kium thei talou jeh hin in langa hin kabonchauvin kahung kilhohdoh uvin kaumkhom tauvin. Kahung umkhom jou uva kipat hin ama hi neokhat hi ipi ti sei dia, hung chausuh jep jep ti ding ham na. Ahivang melse ten tuna chu umlou. Hiti chun hung umin, kum bul a pat chun muntin a hin kahung lhai lhonin, abang le jan a kachena u ahung tamin, ahung kipatna hi abulpi pen hi junlhum hi anei in, ajunlhum hi hung sang mama jengin, hilai a kon chun bolthei chan hung kibolin, Lamka sunga jong hin doctor chelouna behseh hi umtalou hi medicine lang hi. Achun achaina hin ahung ha chausuh phat hin Zion Clinic a kapolut in, Zion Clinic a kivetsah in, Zion Clinic a kon chun phailang ana kiche kit in, hilai a chun Doctor Jamkhopum kivetsah ahin, ama hin ipi hijongle phailang a che tauvin, phailang a kivetsah tauvin eitiuvin. Achun ama chun a result chu kin jong hiche hi kicheh tah in kasei thei poi atin, eipao in asei dan kathem poi atin, phailang ding chun isol uvin, in lang kahung lhun uvin, ama hin kei koma chu eiseipeh jou ahitah jeh chun kanu ahin, kaloinu ahin, ka inkote koma hin kasei ngam poi. Achun akin le bong hin sotna pat a kanu le kapa hin ana kigotna, atute amin lo ho sese kapi le kapu ahin, amani min lo ahin, maicham sempeh ding ti ana gon jing lhon chu Zion Clinic kahung potdoh niu hin, gonsan insung mi toh kakoi uvin, ajing hin hiche program chu kana nei peipei uvin ahi. Hiche jou chomkhat jou hin phailang a hung kipoh in, phailang a hung kipoh in, phailang a jong chun neilou ngalou akihin hijongle dam ding deichatna chun government a jong kana jon ngam poi, private Asian Hospital Kwakeithel a khu kana jon in, hilai chun chomkhat pi kaum uvin, doctor pa hin aman jong upai umpoi eitipin kichehsah in eiseipeh in, ahijong chun kin jong apet tah chun donbut ji kahepoi, donbut ji kahepoi, achaina chun ajing nilhah a doctor round ahung hin kichehsah a eiseipeh jeh chun kakipah in ama koma kipa thu kasei in, ahi chu kalung chu hung lendoh in ti ding ham. Hiche chu ahin, hilai chun chomkhat jouvin kahung potdoh uvin, in a hung kium kit tan, mi tampi chun thil dang dang tampi jong chu gel nante hijongle, eia ding chun hahsa mama jengin, amit jou lou ding ti chu in jong kihesoh kei ahitan, khuti chung chon in itih le bei ding ham ti chu kisei thei poi. Thil ho hi kalunggel a hi step by step ma chu athem them a hitia hung kigong to peh kahitai. Achun hitia chu hung kigong ahin, kin kana kinepna vang chu ahi ahile, ipi hijongle kum thah hi hung galkai te nante, Christmas hoi nomtah in kimang nante ti chu kin jong kana kinepna ahin. Achun phai a pat kahung potdoh jou hin, doctor pa hin ahithei lou ding eitipeh nung jong hin, ama hin kalah le ahin thoh lal jin vet jou ahipon, hichun phailang a hin doctor pa vang chun asei lou ahin, hijongle phailang a check up kachepui kit in, phatecha in, hiche ni jong hin achom beh in doctor pa hi kakimupi kit in, akikimupi kit vang chun upai um chom poi, hia chu, eia ding chu sei ding bei hile Pathen tilou bel ding dang chu kinei talou hi. Hia chu ama hin ei hin lungmong tah a hinkho man theina ding pa bou chu kiboipi ahi. Hiti chun hung kichal touvin, hia chun ama koma jong kasei ngam poi. Ahin chomkhat in a kaum jou hin, nilhah khat hi tapkong a katou khom lhonin kasei tan. Leiset mihing khu hinkho seithei hilou jeh hin, ka u te ho, satha lou ho hi ibol doh pha hilou ham. Ahi chu kei jong kin le dong nei a vah hat kahi in, ilhaidohna khat a accident khat hung kithi thei ahi jeh chun, seimo loupin eini umlouna bang nei tale chapang ho chung gih val inte, kati ahile. Hia chun ama jong hin, bol thei chu la, hoitah in na u te ho toh kihouvin lang, na pa te toh kihouvin lang, apudoh ding nang nahin, najo ding phot ahile boldoh in, eitipeh ahi. Hiche phat chun kei jong hi kin nei dinga kahung kigon kit in. Ka u te ho loi kahin hetsah in, ka pa te ho toh kahung kihouvin. Hia chu tarik 10 masang chun an kibol le chun kilap man ding ahin. Ahin, tarik 10 masang chat a dinga chu kei hin sum le pai upai kanei kit pon. Ahi chu muntina hospital a hung kiche jeh chun sum le pai kiboi mama jengin. Tarik 10 masang sum kin mu thei kit lou ding, ka u te ho loi hi tarik 10 jou a hi kiman lou ngen chang hung hi kit ta. Hichu mi khat le ni hita lou ahin na, mi li lang hung kisuto kit phat a chu mi li hung kimanna ding nikho chu hung kikhat thim ahin. Hia chu tarik 10 a pat a tarik 17, 18 ti kah la tu hapta sung chu pum bing a bing jing. Ahile khat a on lou kah le khat ong, khat a on lou kah le khat ong hiti chong hi phat chun ka kihou le le uvin tarik 21 chu ka on nikho kitu ni pen ahi jeh chun tarik 21 na hi, ka u te hi atahpen nu ahin, kei chungchan a nu ahin. Nu lam chop ding, naopui toh kop ding. Huchi chung chon a chu ka ni aneopen nu jong hi, nao ana pui lai uva hi aneopen nu hi ana piang nailou, ama jong chun ana be kit in. Ahile ka u Helen te jong, Kangchup langa ka u Helen te jong hi, an nao ana pui lai uva chu aneopen pa hi ana piang nailou. Hiche jong chu ana be kigot kit u le, mi li lang kahung kisuhto ding ve hung um in. Hiche jouse chu, amaho jong akigong chai tauvin, kei jong kakigong chai tan. Ahinla, ama toh kitem toh a, ama nopna dungdui tah a program hung kigong pa chu alhung jou lou dan khat in ahung um tan, nommo kisa lheh jengin, hijongle alungthim in vang chu hiche kin hi kibol ding ahi ti vang chu alunggel a koi tho ding kagingchai. Pathen in lem asah ahile, khatvei kigong program lolhing jou ta hijongle, aban lang phat lemchang Pathen in tua sanga phajo le hoijo a eigonpeh diu kagingchan, nem jong kakinem in kakipah in. Chule ama damlouna chungchang hi, ama hi agilpi hi pura kichai ahi. Hiche chu i thil neokhat aneh a jong asunga hi um theilou ahin. Hia chu thil aneh a hijongle, a oi sung hi neokhat en ahung um ahile, a oi hi na lele. Hiche oi nat chu ama hin aboipipi jing. Hiche oi nat hi um hile, adang kanatna khatcha umpoi ati hin. Anatna chu la hiche chu aboipen ahi jeh a chu, nanatna chu hiche hi la kiti ngam lou hin. Achun hah chu hahsa thou in. Athoh jong athoh hat in. Eiloi khat kihile chun kipeng lau lau ding. Iji cha jong ahilou le, inu ipa um mo tou mo kilha mei thei in. Ama chu mi jong asulung neo nom poi, nasa a jong le hiti chun athoh ten tun jing in. Hiti chun hinkho hi mang in, achate ahilou le, aji chate hi, amoute ho hi, eisulung neo nom pouvin. Athoh hat dan, anatna athoh lal jing vang a chu, keiho loi mu a vetset ten ten a hinkho man ding chu anom poi. Hiche hi kapachatna pen ahi in. Tuhin ama hi hung umlou ahitan. Langkhat a kagel jeh a chu hahsa kasa thou in. Eiti a in imu kha lou, ahilou khat le, eiti a imang a jong in imu pha lou. Gamchom beh khat hung lut pan kit ding dinmun hin ka um in. Hahsa kasa in, hijongle Pathen lungset in, thil hi kei hin apha lang lang hin thil hi kaha gel tam in. Tuni hin kapa ho bang hi langkhat a kagel jeh ahile, tua hi akidam ahile, nop le dam lou ahi in. Chapang cha kihi jongle, thulen thuneo ahilou khat le, ahahsa thunom tampi hi eiseinom le seinom lou thu hung um talou ding. Aphat in ahin toh talou ding dinmun hin ahung um tan. Igel ahile chun lhaset jong um in, ahin kakipana pen chu midang tabang in, kal a khat le ni tabang in, ji ni le thum nei hen lang ahilou khat le cha masa, cha nukhah ti ho tabang nei hen lang hile, tunia hi tua sang kalhohsa cheh ding ahin na. Haosa tampi phunggui ivetna hile aboi tampi um in. Kakipana pen chu hiti ho tabang hi in iboldoh pi poi in, atamjo hi ivetna hile kilhung jen in iboldoh pin chi kakipana pen ahi in. Kei a dingin lampi nohna ding imacha um poi. Chapang cha hijongleng pate thum adam nalai in, advice eibol thei ding. Chule khosunga jong pate tampi um nalai in. Chule kapu neopen jong adam nalai in. Amaho doh thei ding kanei nalai in, kagel ahile langkhat a kipa um kasa in. Khatvei thu in kichai hen lang hile, imacha jong eina boldoh peh man lou maithei ahi. Langkhat na igel a ahile tun kho le veng detchan in semdoh peh in. Maban pa chu langkhat na insung mi kitho a keima thahatna chu imacha um theilou ding ahin, Pathen toh insung mi kitho a pan kalah khom uva ahile kho le veng chu kakisem toto jeng diu tina ahin. Ama hi lhangsung haosa ho lah a jong ivet na ahile min jong angailu pen in, alungneng jeh hin kapa hi aphatna tampi um ahi. Kei vang chu thengban a sei dinga chu kapute kakilo jeh in kei chu vang chu katan jet kit in. Ahi a ama hi alungneng mong mong in, koiman jong phin jong phindoh jou lou. Lhangsunga jong hin ahiche tahtah jeh ahi a thengban a sei dinga chu mi tampi toh akilunglhai tona hiche chu ahi. Chule ama hin lamkai tampi ana poh ahi. Kahung gollhang tina jong hi kei hi inchen ngailu kana hi in, kapa toh hin kana kinahna jing hin lamkai mun tina ana poh in, insung genthei hahsat pa hi don man louvin, nilhah an neh ding umlou jinga jong hi sun le meeting amopohna hi jang pat a che jing, hilanga hi kaji kachai ipi ti dem ti jong gel lou a hita chu eina dalhah u ahi. Atoh mun angaikhoh dan le atohna mun a pan alah dan le angailut dan chu hichan chu ahin. Kana kinahna jing hen lamkai kiti hi khatcha napoh talou ding, nangah ding. Mi banga incheng kihile chu nakhoh poi, lamkai nang nalhei lhei jingin hiche hi hoiya inchen thei diu ham. Lamkai nangah ding, kana ti ti jing. Keini kinahna tam ne, kana kiphun tamna hon chu hiche chu ahi. Muntina lamkai hi ana tuh in. Hichun Pathen lungset in muntina lamkai ana tuhna jal chun mi tampi hin ama jong hi angailu in, chujongle ama jal in kei jong min eihet loi in. Hiti tobang chu akihi in. Hichun ama hi alamkai poh tam jeh a kana kinahna jing hon tua hi invet kit na hile Pathen lungset apha hi asem le kahepoi. Kei jong hi muntina lamkai in kahung pang kit in. Kapa kapho pho jing hin ama sang kei hi kahung khoh kit u kit. Ai, kalung adong jin. Hichu TPO President Churachandpur chomkhat ana pu in. Ahile ama potdoh ahile mi banga dam thei ji lou. Ni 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 thum kijom a hung potdoh le, ahung lhun le nang chit chit jing, ajing athai le ei kiboi le le na. Hiti chun aum in. Ahile ei jong ikin idong a ipot kit ahile ahithei mong mong tapon. Hia chu tukum kumbul langa chu kana sei hin. TPO lamkai hi nangah angai. Ahuti lou ahile ipa chona apotdoh ding kichuan le inchen kun sem hon dem kana ti. Achu ama hin insung angailut dan chu hiche jing a jong chu vel thum lang kasei jou ahi, asei khat chu. Kei le nao le khulin ho loi in kapoh lou le kun apoh dem ati kit nalai chu. Achu kalunghang a le kapa neo toh. Hichan chan chu nasei nalai e. Mi apoh thei ding hi ja um ta. Kana ti kit hon nalai. Hiche chu hin. Election anei ding ti program um hin lockdown um ji le postpone ji uvin. Hiti chun nei thei lou in aum uvin ni vei lang a ki postpone in. Kachalat le president hi lai a boi thei ding in aum in. Langkhat in vangphat um tah in. Phatechan akikhel man uvin. Tun jong u le khulin ahung pang in kipa um in. Ama kapa sanga ngailu cheh, chujongle pan phatecha hin la thei ding aum jeh in ama chunga jong kipa thu kasei in. Kei a dinga hi kipa thu seina ding ngan jing ahi in. Damlou lai in jong mi tampin kithopina eipeuvin. Mina vet keu hilouvin, thilpeh tampi eipeu jong um in. Kakipah lheh jing in. Hiche jouse hi kagel ji ahile kanu koma kasei in. Tuin nangni khang hi ahung kichai ding um tan kei khang a hi. Hiche jouse hi mihing kiti hi kilomto ahi jeh in, hiche jouse kahin sah chai kei ding hi kagel ahile, kangapcha poi, jong kajo ding nam katin. Hijeh chun kapa hi ivet na hile, imacha hilou vangin, mi ngailutna hi asangin, mi lungsetna hi achanna hi asangin, kagel ahile, tuni hung kikhom, nu le pate ho hin haosa tampi pate jong hungin, chule tute tampi jong hungin, mun chom cheh a hung tampi um in. Ama tabang vang hin, eiloi hi hung kihin jou ding vang kagingcha poi. Ama kum jat jong hung kipha jou ding vang kagingcha poi. Ahi chu chapang cha pat na, ikum sanga ilunggel hung tam jo ding dinmun um jeh, eiloi chu amaho kum ijat hung hing jou ding vang chu kakigingcha jou poi. Ahinla Pathen thu ahin hinkho. Hichun tuni insung mite kavangsetna chung uva, khosah kholhanga nu le nao, nu le pa te ho, sopi u le nao jouse, hichan a nei ngailut nau hi kidang kasa in kakipah in, nangho thilpha bol nangho jouse hi keiho insung in tha le jung a sah ding jongle kasah jou lou diu ahin, sum le pai a sah ding jongle kasah jou lou diu ahin, Pathen in nachung cheh uva phattheina, Pathen in alamdol cheh a naboh u hen ti chu achaina kataona nom hintin, ipi hijongle achaina pen a kaseidoh nom TYU te hi lhang sunga hin dan aumin, thi ni le hin anikho mama kusa bol lou ding ti pa hi lhang sung jut ten achepi ahin. Hia chun kei hin anikho mama bol ding hi kadei mama jing in, ajeh chu ajing athai kabol ahile koima hi kikoudoh jou talou ding ahi na, mi tampi. Hia chu anikho mama bol ding kadei jin, ahinla kei kamchang in, keima hinan kasei ngam poi, ahung boi Friday ni jingkah, ahung boi ni jingkah hin vai hin kapa te ho se kakou khom in, nilhah lang hin kapa te ho koma kalunggel pa kasei in, pha neisahpeh uva ahile kakigon ding ahi, katin. Hia chun kapa te ho jong pha eisahpeh uvin, hiche jou chun TYU te koma hin thilboi dan ho phatah in akisei in, hia chun TYU te hon jong eiphalpeh uvin, amaho chunga kipa thu sei jou lou kasei in ahi. Amaho jal a kona hi tunia hi kapa hichan kahin janna chung, kahin boipina chunga jong, hiche aumlou nikho a kabol lou ahile kadam sunga kalungkim louna ding khat, amaho jal a kabol thei jin jong amaho chunga jong kipa thu kasei jin. Hia chu tehse hon thi le man atiu chu adih jong adih mong mong in, hijongle sum le pai ijat kiseng hen lang, hijongle kala eipanpi thei ding Pathen in tampi eigonpeh in kakipah in, Pathen in sum le pai ho chu kihol hol intin, idam a hi kimumu jing ding ahin, inu ipa kiti chu nung jong kinung mu talou ding ahin. Hia chu alhaset ding. Alhaset ding kanom poi. Hichun mengcha in anou alhoh le bangin muntina muntina sun le jan in kalhoh in. Ahivangin Pathen in kum sot tah adam ding eiphalpeh lou hi mai jing intin. Chun alhaset ding jong kagingcha poi, alunglhaina chan a chu kanu ahin, kaloinu ahin, kei kahin. Alunglhaina chan a chu kabol u chu ahin, kabol thei sun u. Tunia hi kin ama koma jong kasei in, atheng bana sei ding kin vang kakihol ahi. Nang kajan mitmo a, nang kajan nom lou ahile kachaten kei jan nom lou ding ahi. Hia chu kathei topsa soh a kajan ding nahi, nalhaset lou tete na ding, ti ama koma jong kana sei ahin. Ahin kakipana pen tah kin kana kichat pen hi, ama hi anatna hi la kiheta. Mihing hinkho chu seithei lou ahin. Phat sot tah adam ding kidei hin, ahinla kum khat lang ho pi hi tu kajan bang uvin hung dammo tahen lang hile, ajan ho jong kahung chim nikho hung um kha ding. Ahilou khat le, ipi tiam khat kibol jongle ama hin alungthim chu limset ahi jeh hin, alhasetna hung kibol doh kha thei ding. Hiche ni a lhaset kha ding chu katija ahi. Hiche chu kin kana kichat pen ahi. Hia chu lhaset sah lou tete ding ti chu kin kana boipi hin, Pathen lungset in, aboina kahin janna chung uva jong hin, atheng bana sei dinga chu jan jong kijan chim nailou ahi. Hijongle aji cha ahin, atute ahin, jan chim man louva eikoi pau hi langkhat a chu puna um ahin, hijongle masang langa dinga igel ahile keiho dinga hamphatna ahi. ti hi kaseidoh nomin ama chunga kakipah in, adang tampi sei talouvin, tuhin kapalen pau, keiho a dinga kakingap nau hi kapalen, kapa Jangthang hi Urangpa na um ahin, ama hi tahsa damlou ahin, ahitia pat a sot jong sot thim ahitia ama damlouna hi. Kanu Len jong athina sot tan, ama hi ahung thei pon. Achanu kovei lam ahungin, ama ahin chule gamnom langa konin pute ho, pate ho tampi ahung uvin kakipah lheh jengin. Amaho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, achaina khe in, insunga lhinlelna tampi um jongle, lhangsung mi ahin, sopi u le nao ahin, tunin kapa aum talou in, adam sunga ana bolkhel, aseikhel, abolkhel, ahilouleh mi douma ana seidohna, ana tohdohna um jongle, tunin acha keiin ama damta hijongle abolkhelna ho jouse chunga acha hina in ngaidam kathumin, Pathen minin abolkhelna um ahijongle nei ngaidam peh uvin lang, mabana jong aboi hahsa ahilou khat ahile, iboi ni hahsat niu aum ahijongle, nangho khosah kholhang ahin, sopi u le nao louva kipha theilou ahin, nangho ngaicha geiya hinkho hung kimang ding ahi, ti chu achaina kaseidoh ahintin, Pathen in tuni program a hung ho jouse Pathen in phattheina boh soh kei tauhen, kakipah e. Tunin mamang asei soh kei tan. Kagel a kahile, vangset nikho hijongle, kaginchat phat lou hilam hijat pi hi hung kikhoppi jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Mi banga thusei thei jong kahipoi, ahivangin kapohnatna ho vang atam lheh jeng hijongle, hichan chu kasei nom hihen lang. Chule thilpha hom ding phabep khat kanei. Hiche ho chu insung mite ho hin choidoh uvin lang. Hiche ho chu insung mite hon phat agei e, ti louvin keihon jong hitia tu petpet na chu kabol lou uva ahile mi thi hung kivui hen lang, mi an ne hung kichai le mi hung che gam te ahijeh in bol lou ding, bol lou a phamo jouse hi hin boldoh tadei vinge ti hi kahin seidoh nom ahin. Seidoh hanu. Simdoh hanu pon hanu. Aban ban hi. Amasapen pen in pon silpeh nom kanei uvin. Tuin amasapen in minister pa in hung dondoh peh u hen lang. Hiche pon sil neocha hijongle hung lahpeh u le kipa inte. Abanin local pastor pa. Abana pute langa Pu Jangthang toh Pu Pakang. Chule kan bol chai tan, chule u le nao tunia hichea hung ho jouse, tui hijongle, changpah mecha hijongle, enkam khat khat beh einehpeh soh kei diuvin, Pakai minin kan tem soh kei uvin. Na sopi pao lhahna jong, enkong sokhomna jong ahi ti chu kan seidoh hihen lang. Mihem hijeh a kasei khel, kasei val a mai le, nei ngaidam uvin lang, kei phat chu hichan chan hitante, kakipah e. Adang um talou le, chan chung nga tau hitin. Pathen in lhamonna napeu hen lang. Aban chiu le bepa pha ding hi ama sei di chu hesau hin na. Chi masanga hin letter ni umin, Tivakon phai langa kona, tute ho, ti ve ha, hama kona hin Muljol Khorsang langa kona hin, temna hung in jeh chun, Vakon phai te, tute mo phat na pe masa nge koina houlim diu hon. Tuna, Pasa Mulim, kapu Lima, sa le lhang ang kikhom, sopi u le nao, hou lamkai ho, hung lamkai ho, haosa ho, huhhing tuhhing, chule humuna pastor pa le Gambih pastor pa, minister pa, phat masapen in kajanau salam kahin bol uvin ahi. Vakon phai a kona jan hi tu phat tabang ahitan. Lulun a kona ni tabang. Na puam tahi ti chu kija ahitan. Ahinla, mun chom chom a kaum jeh chun kihou jong hi kihoutoh na ho hi ahah jep in. Kahung gei, kahung vai gei jep in. Hinjongle kahung vai kon ho jong chu, ka unu in sei dan tin, piang le kei, kahung din lona chu ahile, keiho hung na pen chu seipong katin, ka un hin kisei jeng in tin, phat masa doctor a aum u an podoh u theu va chu keiho jong, kapu hi, mobile a kakihou hon ahile ama hin, nang sot u le nilap lou ding ahi, anti nahile. Hiti chun kahung uvin, chua chun, ama mu dinga chu item khat, pon ho ga pe lui lui ding chu kabol pouvin, tichun insung mite koma gon kabol uvin. Hiche ho tuna bol ding, program tabanga chu kana kibol ahitan. Ahin tu chunga hin, kakigel uvin ahile, atute ho hi keiu insunga dinga hi, keinu ani, kapu dinga hi ani ahin, kakigel uvin ahile ka u hin, ama, ani hin dinga hi pasal thum kahiuvin. Ipi jongle tun Mamang te ho, Lulun te ho, lou adang dang ho um jongle, ipu aman idalhah teng ule hin, tucha chu atha bang, akhang che dungjuia chu aban bana chu hita chu um ding ahitan. Eiho hi, ani, ipu pau tuna umlou pa, dinga ani. Ama hin la chu eiho chang hiuvin, ipi hijongle, eiho jong, hita chu akhang che dola chu ta hi tucha masa i kihina chu agui chu mang hijongle. Hita khu Mamang te ho phat teng le chun, keiho hi tua kapun i ngailut u le, i lungset tabang behseh vang chu hung hi jou lou ding ahi. Ti ho hi mi hina chu kon sei hi nang sei hijongle, hetsa tabang ahi na. Akhang chu hung kitol teng le, aman jong aban bana, upa hina le, haosa hina le, ama pen bompi ho, ahilou le, ama ani te adang dang ho, an bol ding, an boipi ding ahitan. Choi kavet vai le, tuni hin, nidang a bol ding jong kadei pouve keiho jong, kakihou uvin. Ipi jongle tuna bol lou chu bol lou ahi jenge katiuvin. Bohcha khat kan kihol uvin, hilanga khun, an hon na langa khun kan thah tauvin. Hijeh chun ipi hijongle, hiti ho hi, kapun jong, ei lungset nau, ei ngailut nau, hicho chu keihon jong kasumil pouve ti pa hi, kaseidoh nom ahin, kahaosapiu jong chu, kahung jou lou ding ahi, atin pon khat an choisah uvin, in khopi uvin ati ahi. Keiho jong lang program, tulai program a kihouvin, kakom uva chu lhan dona, lhusung dona khat um jeh chun, hiva che ding chun akoudoh phat u chun, keiho an ngen seu ahin, kahaosapi uvin jong pon, hicha hin khu ahi ti chu kan seinom ahi. Hichan chu kei phat hin tin, tun ipi jongle ka u, Chini Themnu in, phat te ho chu la kit in tin ama seinom ho chun sei in tin kin, ram a highlight tabang chu neo khat kan seidoh ahin chan chu kin kasei hin kasei khel lam le Pathen min kingaidam tau ti chan chu tan. Phat jong um talou hijeh chun chomcha khat in sei tang katin. Ipi jongle tuchung hin kei jong damlou sasa kahung ahin, kapohnatna khat nam jeh chu kahung lendoh mong mong ahin. Tuchunga ipu pau hi kangaito ahile, mi kimkhat hin insunga ningon ho, asopi a unau, tucha tamtah hi akhohsah jin ama hi kakipana pentah chu anite chate kahi tauvin kei kajite hi. Ahivangin kum ni, kum thum, kum li nga masang chun ama hin nasatah in keiho chu geldohna in neiuvin. Eikouvin, kabonchang keiyuvin, kahung kitol uvin. Sa eithapeh uvin, eiphih uvin, kangaito ahile kakipah dan dan chu sang kasah lheh jingin tuni a jong, nikhat na kahung kivetdoh u tan ahivang kangaito ahile, mantam kasa val jing hin chavang pu kinei hi, keiho hi, in kikhohsah dan u le, ingailut dan ho hi kangaito le, kakipah val behseh jingin, hijeh a chu kanaote toh kahung kihoutoh uva, vohcha khat na kahung kosah u hin, he pu nang jong lhase hih in, natute na, nangailut behseh jeh a keiho tuna hi boi lheh jongle, nalung chunga hi kahung u ahi ti chu kasei hin. Abanin, Mamang jong, napa hin, lang neina le sih neina neilouva, mi kimkhat khun, anaote, asopi unau hi agelkhoh in, tucha aleh lang hi agelkhoh lou beh min. Napa hin ingaisang dan dan u hi kangaito ahile, kakipah behseh in napa umchan themkhat jui dingin tipna kanei, kasei nom chan chu tante kakipah e. Moljol langa kon phat napeh kit inge. Amasapen in eisempau Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hitobang i upau, i chapau, i sopipau vuilimna phatna hitobanga kimangcha thei le kijang thei a, chule angailut chengse hiche muna damsel a kikhop thei u hi aman tamin, hichun keiho jong hi, Moljol, Sadar Hills, Kangpokpi District, Saikul, Moljol la hung kipan kahiuvin. Kagamlhat jep jeh u chun phat hi aphat hom chat in kahung lhung jou tapouvin. Ahinla keiho kigel dan a chu, keiho chu phat hom a lhun ding chu kagel u ahin. Ahin, gamvang lha jep ahi jeh chun, themkhat chu kagei tauvin ahi. Hichu insung miten neingaithem uvin lang. Tunin ngailut umtah hiche kei dinga chu ka u ahitan. Kei u hi Jillet khat mama jong amin ahin. Jillet akiti phat le hin achom beh in kei hin kangailutna le khat ahiloule kapohnatna khat hi um jin, amin lele kajah jongle kalungsunga hin ipi ham khat achom beh in khohsahna khat hi kanei jin ahi. Tichun tukum January kum chun kahung vilin, kahungin, eiho Selmeite khosahna khat ti kanan phai ame, ti hi akija jingin, keiho hile government noiya natong kihi jeh in, neo ham len ham mi noiya natong akihin, idei bangin akivahdoh thei pon, ahithei himhim pon ahi. Ithahat lai chengse, iphat hoi lai chengse chu government in ajah dinga kilut ahitah jeh chun, achun u le nao vilna jong hi aum kha pon. Ahin, tukum chun Pathen phasah in January, February chun khatvei kahungin avot lai hin, damtah in kakihonin hichelai in mun ahin. Hiti chun u le nao hin adolin hoitah in cha kadol khom uvin. Masang hile chu nom sa nom akhop diu, khom diu hi. Beltung a um uva tah chu thunom la nom nasei diu ahin. Cha kadol khom uvin, damsel kakikhen uvin. Hiche chun, ahin tuni hin adammo chu akija jing nan, hijongle hichan gei hi ahi ding chu, gamvanglha kihi jeh chun, natohna nei ngen, boina nei ngen hi jeh u chun, ahung kidallut man pon, ahin tuni hin, alungdamsa chunga, hitia kahung masat tabang louvin, tunia ama alungdamsa chunga hung lha thei kitna kaumpa hi kagel a hile, langkhat in vangpha jong kakisah in, ani kimupi hileng, chan gam khat a chu keini kikal chu gamla ding ahi. Keima kanatohna jil lou jeh a chu, kani vil a, kani kimupi a, tunia, hiche avui lim nia kahung thei ho kagel a le, Pathen kathangvah in, chule, insung min jong langkhat in u le nao hon jong, mihem hi athi phat le hin, lunghem dei nai, umkhompi khat chu, kinung muto le kinung hou thei lou ding khat dinmun ahi phat le chun, ahi dima hi, hijongle, langkhat a hiche kasopipa hi kagel a hile, lampia kahung gel gel chun, tulai hun le tulai situation, tulai umdan kagel a le, hitia vui lim te u le nao hin hiti i umna dam mo kei, tin jong hi kei le kei question kakibol e. Tua ahing lai chengse eiho hi, itobang dinmun nahi dam, itobang kahi dam ti chu kinelna behel jeng ahi, khovel umdan hi ihesoh kei uvin. Hichun ama hi lamkhat hampha mama kasah in, otchat jo le um in ahi. Langkhat thi nom nai chu ahi tapon na. Hiti khop ma chu ama hi vangsetna chunga mi vangpha tah ahi tia kahin seidoh nom ahin. Hijeh chun punna behseh pou tin, nasatah in ichan gam khat in insung lou ma tongkha le thisan ahilou tahsa tongkha leuvin, ka insung mite hon jong punna hih uvin lang, atoh phatna le athilbol ding ho ama in chaithei khop mihem hina perfect mu thei a chu hi ahitai. Hijeh chun ama mabana lampi doh chu isem uva, ama sanga, ama pohlai sanga, chapan jong, kapa sanga chu step ijat na kakal be da ham, ti pa joh chu ikigel uva, Pathen tahsan a, Pathen toh kihou jinga hinkho joh ijah diu joh chu, eiho dinga thil poimo, thil hoipi joh hi da ham tin kagel in ahi. Tunin, pohnatna dol in, hiche Moljol la panin, hiche Upa Ngamkholen in, ama Delhi a um ahin, Delhi a umna hin, keiho hi kathoh kamang uva pon kichoi a hung ding kiti a kigel ahi. Kei jong kahung teitei ding, hoilai la, kei ache teitei ding a kigong kahi. Ahinle, ama hin ipi hijongle, ama chu upa khat hina dol in, ache uvin lang, ani vil uvin lang che, ikhat, ani gal uvin, pon ani khu uvin, ti khat chu ahung um tan ahile, ta chu keiho chu team work ti dam, team a hita chu kahung ahin, thilpi thil len ahipon, ngailut vetsahna le kalim u, u le nao lah a khat beh beh kilang hen ngailutna jal in, tia chu keihon jong pon khat chun kitom le ta kahung kon ahin, naoten pon chu choi hen lang, pon kikhu chai chai le chu keiho kin kichaina tante. Kanan Phai Women Society phat hin peng e. Amasa in tunia i sopiu, i pau Haosapu, kei dinga ka upa, Kou Jinlet ngailu a hung kalsong ho jouse tunin, ken jong Kanan Phai Women Fellowship te minin ka ngailutna le ka kipana nabonchauvin salam kahin peuve. Tunin ka ngaito a le tunin ka Haosapu hi, nuten jong ka homtho mama uvin, ka ngailu mama uvin, ka ngailut vang uvin, keihon ahinkho ka jop be thei tapouvin, Pathen in ahinkho adei phat chu akilah ahitan tuni hin. Angailu a hung kalsong ho jouse ka ngaito a le ka kipah mama jengin avelin, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin Kanan Phai nute hon ka ngailut vang u chun, ahinkho hi houbung min jong ka ngailu uvin, ka khohsah uvin, tuni hin Ingailut lheh vang uvin ahinkho chu eihon abol ji hetapouvin. Pathen in adei phat tah a kilah ahitah jeh chun, nute ho hin ngailut thilpeh hi kanei nom uvin. Kanu lunggel u chun Pathen vahchoi lan jong giltah in kilha hen ti chu kangaito u ahin. Ahivang tunin phat le nikho kibichin tah jeh in nute atamjo pi hi kholanga natong a pang ahitauvin, hijeh hin tunin kei le secretary nun thil kanpeh hon ding ahin, hiche masang chun tunin kahaosapu uvin nute lah a ngailutna thu, thugil ana sei ho hi tunin alung chunga hi chang khat chang ni beh seidoh ding hi kadeisah jeh a kahung dindoh ahin, phat jong hom tho um tan, kiphat lam jong um in, hijongle kahin seinom chu haosapu hin mi nute ho numei dinmun hi kum ijat ham hitam, ningkum kum masa lang chun kum bul le hin, kum kihopna hin haosa hin thupi kana pe jiuvin nute lah hin. Ama hin hiche ana seina pen chu ipi ham tile, minu numei kiti hi chingthei tah hin kho man ding, kamtam lou ding, kholai len hat lou ding ahi ti hi thupi khat ana nei uvin, ajeh chu minu kholai len hatna akam atam a le, insung anom poi, vang jong hung lut thei poi. Na insung uva um uvin lang, Pathen in vang ahin hop chu na insunga hung lutna dingin, na kot hong jing in lang, in a tou jing in, hiche chu vangphatna ahi, ana tipi kha ani, kalungthim a hin kagel jing e kei hin. Hijeh chun tunin athah beh in, i haosapu tunin ahinkho che ta jongle, Kanan phai nute ho le tunia hung kikhom nute ho jousen athah beh in geldoh kit u hite ti hi kana seidoh nom ahin. Aman anina asei kit chu ipi ham tile, mihem a ipen a hile, ilunghanna, ilungnatna, iseina nu, iseina pa in nasatah a lungthimna a agel ding in, isei chai le kalung adam tai itiu hi, apanna umlou hin, hijeh chun chingthei a hinkho man ding ahi ti toh in eiseipeh u ahin. Tuni hin ahung kalsong u le nao ho jousen tunin i haosapu uvin thuchih ana seipeh ho hi jui leu hen eiho jong, ithi nikho le hichan geiya hi itoh phat man um ding ahi ti tuna vel a kana seidoh ahin. Keima seithei lou tah hijongle tuni hin kei jong hitobang phat a ding khalou kahi, hijongle kei din ding kum tah in ka upa hi ahinkho kichai kit tan, din lou ding tam kati le, kagel le thupha sei ho, chonphat ho, nute ngailut ho hi chang khat beh chu seidoh lou ding kanop lou jeh chu phat kana kithum ahitai. Hijeh chun tunin nute hon kangailu uvin ka u hi, keima matah insunga jong hin kasei thei lou na hon, kabol thei lou hon a ichan ham khat a ka insunga na moipohpi na ho hi tunin alung sunga kin jong kangailutna le kahomthona ho hi avel in kana tahlang nom in, tunin keiman imacha jong kape jou poi, kabolpeh jou hon poi, kei le ka insung miten jong. Hijongle ka insunga ijakai kasei mo na hon, kabol mo na hon a ichan ham khat a kachung hon a pan ana lah na ho hi ka u chunga jong kipa thu kasei in, ijouvin ka u Jangthang ahung dingdoh in, anu ana ngailut jeh chun kei jong kamajon te hi anu nungsang ten hita jeh in ichan ham khat in kachenna houbung khu le veng haosapu hi vangin keiho insung jong kineosah tah in tuchan hung panpi jin le tunin ka upa chunga jong kei dingin Pathen in kabolkhel na hon, katohkhel na hon um jongle Pathen min kingaidam u tin tunin ka upa hi thilpha bol na ho jouse chunga jong kakipah e ti kana seidoh nom ahin, society thakhel a kahung dindoh tah jeh chu tuna kasei lou a le seina ding phat hi um talou jeh chu kana kilah doh thu ahin, tunin nute hon kana kilonna uva chun khosunga vangsetna mihing khojin toh ahung ma le akong hi hiche pon ahom hi nute hon katu uva, ama geldoh jingna dinga thilpeh neocha kanei diu ahi ti hi kahin peh hon ding ahin, nute dang um ta hijongle secretary nun hin choidoh in lang, hiche tunin eiho in i haosapu i upa ngailut nau vetsah in, hiche chun apeh tin eiho phat hichan chu hung hitante, kakipah e. Nga la le lo, mei thei jong le, amo kichai lou le upai um lou hi na. Wa nang, ke lo. Hanlai ho hi avat jep jeh a chu Pastor pu in phat in pe hin tin, Pastor pu chunga kipa thu kahin sei. Kamin jong chu ana het lou ahin, Thanglen kahi e. Themcha khat phat kaga man nom na chu ipi ham itile, Tanlhah chun ka inneipi toh jong kahung hon in, pon su di ho i ho chu kabol ham tan. Ahin kaga seinom chu, Pu Zilkholet hi kho ahin sat kum ho le, chule hung chenlut kum ho chu lekhabu kitan a chun mu tau hite. Kahin seinom pen chu ahile, hiche lai khosung ken ji kahin nei a pat a hi Village Authority Secretary a hi ina mat na, khosung authority a hi kum 13 kitoh chet hi secretary kana poh ahin. Hiche kana poh sung hon sunga hi ama hin dan hi themkhat kei hetdol gasei inge kate. Haosapu U Zillet hi number one a kaseinom chu ama hi kei hetdol a hi mi lunglen ahi. Anina a hi mi kitah ahin. Chule athumna hin khochen le houbung angailui ti hi kamu in ahi. Alungletna kahetna chu ipi ham ti ahile, ama hin agel chu mihem ho hi risang keising. Tangkhul pa CM, Chief Minister ana po pa ama tilou hi midang ho hi imacha ana gel lou chu. Hiche khat chu lungthim khat ana nei in. Hia chu ihoulim ahile risang lhohbu khu man angai e ti ho khu asei ji in. Ahile, hiche toh kilhon a chu politics thu isei jongle, koi MLA minister ho chu holi bala tilou hi. Adeh a election hung hi ahile ama hin akai lou thil chom ajui khat chu, akai lou ding ta chu, vote 1000 2000 amu ding hijongle kachena chu kache jing ahi ati ahin. Hia chu tua MLA pa Pu TN jong hi ana jui lou beh, ana anung a vote ana pe lou beh hi khat pa hin ama hi mi kitah ahi ti phat a hi, hilai a ground khu amoh peh jeng chu. Hiche phat a chu, hiche lai chu ES scheme kiti ahin. Ahile hiche scheme chu amu a chu, aneh mang a ahilou le keh khat ajah mang ding ti um talou. Aboncha kei a hiding bang tah hi ana chu atoh jeng. Akhosung ngailutna chu. Hiche khat chu ahin. Ahile hiche phat a chu asum hi alhin lou phat a, kei jaona hi AR Khan DC pa hi avel vel a kaga tao tao hon le ama hin 25,000 ham khat ana sanction be a. Hichea chu hiche ground hi phatah tah a ana bol ahin. Hiti khat chu lungletna khat anei in. Akitahna kati pa chu ajou anal seilou beh chu thipbeh bou in tin. Chukit tah le mihem kitahna kiti pa hi aman asei chu. Election a vote hung kilhahna a hiche pa khu koi mi ham ti kihelou kiti ho khu chu khu mi kitah lou ahi ti hi jeng chu. Adang dang jong chu um nante, sum le pai bat le tham thu jong chu hi nante. Ahile, khosung angailutna dan chu, angailut dan chu, community hall hi atamjo a hi koiman mo lamdoh lou chu. Ama hin hoilai a ipi ipi abol lele ham. Government fund jong hi behseh lou a hi abol lele a community hall khat alamdoh kit. Abana houin khu ana sei chu houin vang hi ahithei ahile houbung denomination khat, houin hoitah isah theipeh ding khat hi kibel le ong ti ho ana sei ji a. Kei chun hiche ho chu houin sah ding deiman a chu hoilai ham khat kajot deh diu chu hoipoh tah ahi kati ji le. Ahivanga ana bol, ana bol a. Job card kiti ho sum ho hi ana chop tup lele a houin building ana boldoh ho khu kavet ahile. Initiative part hi aman alah hi chu. Haosapun initiative part alah lou ahile. Houin hitobang khu atundoh lou ding dinmun a um ahin, hichun. Akitahna le, akhosung ngailutna le, ahoubung ngailutna hi akimu in. Abanin ahung che che na hile. Ijou a, insunga TPO, Touthang People's Organization, Churachandpur District nga branch khat kiloikhomna hi. Hichea hi ama jong hi Vice Chairman hung hi chu. Ahile ahung hi sunga hi agal a T. Munnomjang Haosapu, Pu Seikholun khu President, tua hi Chairman kakiti tauva. Aman apoh lai tah a ama hi hung thi ta chu. Ahung thi phat a hi Vice Chairman ni thum um in. Hiche lai lah a chu Gelbung Haosapu ijou a thusei pa hi, Pu Letkholen hi, ama hi admin a tu a, ama hi kan tusah u le. Ama hin intending candidate Sagaing Block a MDC te ding kahi tah jeh in ken pojom thei ponge anti phat a hi. U Zillet hi kei hin khatvei kakihoupi le. As keipi chun kapoh a chu, as ka, hibang kavei seh da ati chu. Ahia chu Lelen hi akai thei ding dinmun a um a, Sagaing a hi chonset ahung bei phat a hi, phatah in tosot uva ahile. Ama hin hiche toh kop le boi intin. Ama hi Sagaing MDC hi kai thei pen ding dinmun ahi jeh in akhoh poi, kilal lheh jongle. Khel ding iti le, khel tange ati ta chu. Ahivanga hi advisor ho toh kakihou ni uva thusei khat chu. Seikholun in aphat lhing louvin, atam lhing louvin, apu in, athi in, abanin, Lelen chu la election MDC ding jeh in, ahung hai kit le tua keipin kapoh lhung na ding mo kakisung lel ne e, jo long kang mo thi doh da po ati chu, ahia chu ama chu tot le ta asei. Ahia chu Pathen lungset in apoh sunga chun adam in election hong chu akichai man in. Hiti khat chun aum in. Hia chu ama poh sunga hi alim ivet na ahile chun agong agong ahivanga chu meeting akinei ahile number one ama lhung masa jeng. Amasapen hi jeng. Adang akhangthah ho hin anung kajui lele jiu ahin. Hiti khat chun aum in apontho in. Chule kasei bang chun alungletna khat chu, ijeh a kasei chu, mi ho hin nasei masanga themkhat college ana kikai lai, hilai ana kichen lai ahi. Gam le go ho jong hi, hilai gam hi chi, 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 chan gei hi, ahi, tai hi kibol doh ahitai. Hiche hi Kanan phai gam hi ti khat ti, ti chu ana sei ji. Ala lekha ho jong ana podoh. Ale, u te pa te ho hin ahipoi jo le. Eiho hi, ikho hi, phung jat chom diu ihiuvin, jo le khat nin, hoilam khat ana he lhom inte, ati jong le ama chu khosah lou beh ahi. Ajeh chu legal ahi, right kinei ahi. Ti pa chu, ijeh a kasei pa chu. Alhohbu, alungthim, alunggel pa hi, Risang lhohbu man angai e. Ti pa hi lunglen tah. Ahoulim ahile, national politics, chule Manipur politics kiti ho hi, imacha gel lou, ti khat a chu lunglen ahin. Chule a case tan thip kit dan jong chu, ahung khanthah jep lai a, ana khangthah jep lai a chu. Lhang sunga hi case um ho hi atamjo hin secretary kana poh lai hi a. Mi ho joh hin lai a hi case hung bol ji chu. Aboina ho hi. Ama in alal khe chu hoilang ham, lhang ham ahilou le Kuki Inpi ham hoilang ham khat a gache jin tin. Case tan jong chu thim a ana thim ahi. Hitabang khat chu ahin, mi pamai um tah khat vang chu ahi. Hichun kagel ahile ka it lheh jengin keima personal a jong. Ama ngailu chenga hung kikhom ho jouse jong. I ngailut le Chule ihomtho nau vetsahna chu ihung um u hintin, tulai hi isei bang uvin phat hi bichin ahi toh kilhonin, ama chungchang thu a kin themcha khat kahoulimna nom a, achaina langa kasei khat chu, akitahna pa hi job card tua, NREGA itiu ahung sotil lai ahi, keini hin kana boipi hon ahin. Ahile, ahipoi, min jong abol e. Eiho hi in 30 le in sagi in get ihiuvin, job card hi 150 beh bol hite, ati le nom lou chu kei. Ahile tua jong hi in sagi in get in 10 cheng hong hi, 80, 90, 100 ti nei jong um. Akho neilou beh abol jong um chu. Ipi asei em? Ama hin. Aval a ibol a le blacklist iche ding, duham jeh a chu abon a hung ki cancel ding. Adarkar poi. Hichun, nanga dingin nga kisem inlang, kei a dingin sagi ham khat sem intin, hijong chu, vangvet a khoh le nung kah kit te. Ahi chu kisan chu, kei chun ahile, 150 sem ding kati, nom lou beh ahi. Hiti ho tabang a chu, kitahna khat hi anei kit ding. Hia chu U Jinlet hi kavet ahile. Mi kitah ahi, ti pa hi. Kaseidoh nomin, chule agam le go chungchang a hi kei kin kana mudoh a chu, hiche kin secretary kana poh phat khang lai a hi, adihtah sei a chu, ipi jeh a kon ham a, alou ho, phailei ho jong kho, ana kitundoh. Tua jo ama mangin, sum le pai an hol a, anung lhat lhat doh thu ahin. Ahile ama khang a chu, adihtah sei a chu kum lhung a neh ding umlou. Ahivang a chu office a lhai lhai jeng, meeting a lhai lhai jeng. Ajeh a cha chu angansi a, lekha hi hoilai lai kon ham nilhah le hin, hapta seh le hin kavet ji hon a. DFO a pat a, ahilou le Chief Conservator a pat a, hoilai lai a pat a hi lekha hoi an polut potlut a, potlut a. Khosunga gazette kiti hi Dampi reserve sunga hi, hiche laitah chu kho li ham khat um chu. Gazette village, Governor in gazette aso. Khopi lhing, kho lhing mong mong ahitai ti hi. Tua vang hi ijat ham khat um ta mai thei intin. Chua chu T Kananphai village hi jao hi chu. Hiche jouse jong chu U Lhailam hin joh ding, pai ding, ahol a, abara ding, cheng khat cheng ni a supply a ama hi lhai. Sun ni lhum lhum a chu, na jong tong lou. Hitia chu, khosunga dinga hi, ana lhai jing ahi ti pa chu, hoitah kin jong kana het ahin. Kei toh hin kavet jing ahin, a documentary, a lekha ho jong khu, sa tampi tah anei in, hoilai lai a ipi ipi ana bol ham ti ho khu. Mi maiphah lou lou ho jong hi, amaiphai ti pa hi. Ken jong kana hetdol chu themcha kaga sei hen tin, ipi chu hijongle, ingailut nau le ilungset u vetsahna chu itou ahin, hichun phat avat jeh a chu conduct pu in phat chomkhat in pe hin tin, kasei lhinglel tampi aumin hijongle, hiche chu olin nikhat le aji achate koma kisei sei tan tin. Isei khat na ho Pathen in phatthei eiboh peh u hen o. Kakipah e, keima phat ichan chu hitan te. Bepa hoiya um? Insung bepa phat hin peng ting. Ama hung kichai le minister pan aphat in kilah ding ahitai. I program hi sot lheh jongle, itoh ham ding meu hin tin. Kipa umin, nu le pa, pi le pu, u le nao te ho jouse. Tunin, ipu Jilkhollet Haosapu, lungdamsa hite jeng jongle, ama kina dinga hung kalsong, chule hung ho jouse, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin phongin ahi. Ajou lamin chun tuni hin kei jong kaboi mama jengin, thil kiu ma chop thu ding, la thu ding, hol thu ding ngen beh ahi jeh chun mipi lah kahung lha jou pon. Mipi lah jong hin, mipi ho jouse jong hin chibai jong kana bol jou pon. Hijongle alou thei lou ahin. Hijeh chun, nei ngailut nau kipa vetsahnan nabonchauva hin jana salam kahin pe nene. Langkhat langa isei ahile hin, i Haosapu hi achanchin kisei le tamtah jong kiseidoh ding ahin. Mihem hi thi teng le hin, aphatna ham, ahoina ham, aloupina ham, ichan gei ham khat in thilong chunga akisei nom jin, hinlai sungin akidon, akisei ji pon ahi. Hijeh chun tunin jong phat chomcha khat hi ken jong adam laiya houbung sung angailut hi chomcha khat kasei nom in ahi. Ama hinkho bei hen lang lungdamsa hite jong jongle, ahung kikhom u le naovin ihet uva, insung mite het theina diuvin chomcha khat sei inge kati. Ama hi houbung jouseng langa, amasa lang hon ana sei tauvin, houbung angailut dan le houbung akhohsah dan hi midang toh akilou pon ahi. Hijeh chun khosunga nupite ho jong hin ana kina ji ahiuvin. Nataona manman u toh, taona namang mang uvin, thil phalou nabol uvin, thilse nasei uve ti hin asei jin. Ajeh chun nupi ho hi apha poi tina jong asei ahipon. Ngailutna jal thilpha a hung lendoh theina diu le thilpha a lung agel theina diuva hi nute ho hi akinahpi ji ahi. Hichan gei a hi nute ho hi kiphunpi a, akinahpi ji ahi, angailut dan chu. Hijeh chun houin sahna ding chungchang a jong hin, hihin ama hin pan hatah in ana lai. Ama jal in jong hichan gei ham khat houin sah hi akimachal lheh jengin, agam jouse abona houin sahna ding apehdoh a um ahin ahi. Hijeh chun ama hitobanga houbung angailutna jal houin jong hi, hichan gei ham khat na hung kitungdoh a, hung kisadoh a, hinkho a man ahi bouve ti hi, ahung kikhom mipi hon het theina diuva themkhat kahin sei thu ahi ne. Toh le tham jousea jong hi ama hin thakonna hihen lang pina jongle fel lou beh ama hi mistri ho toh kithoa natong tong jing mihem khat ana hi ahi. Hichun ahung dammo hin hiche houin sah hi amu ding hinam, amu lou ding ham ti jong hi ilungthim a inom nom jing in ahi. Pamai akisa lhai jing in. Agunchu dan le chule houbung angailut dan hi ichan gei ham khat in pat ana la in ahi. Hichun program a jong chun imu ding ahi tauvin. Agamsat tilai, agam um tilai a, hiche khosung hi haosa hi vanga hi houbung lamkai jong natu a, houbung navaipoh mi ahi. Hiche jeh a jong chu ama hin tuchan gei a hi houbung hi angailutna asuhmil theilou ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hiche chu themkhat houbung sung langa dinga atohphatna le athilbol agunchuna chu themkhat kahin sei thu hintin. Sei ding tamtah kanom in hijongle phat in ahin toh lou ding jeh chun chuchan chu ngah tautin. U le nao hung kikhom ho jouse nabonchauvin thivui jou tengle koima enna louva in langa kideh um theilou ding. Ibonchauva ngailutna jal a inkon isuhkhom soh kei uva, inehkhom soh kei uva, ikikhen diu ahi ti hi, hung kikhom nu le pa te, pi le pu te ho koma hetsahna, tepna kahin nei nom in ahi. Hijeh chun, phat hi agei lheh jeng tan, sei ding tamtah kidei jongle, phat atoh talou jeh chun, hichan chu ngah utin. Mi bepa hina keiman themkhat kahin seina chu hichan chu tante, kakipah e. Sei dinga lom, bol dinga lom, ijakai ama chunga aphatna, apotthona, ingailutna ho, isei soh kei tauvin. Tua hi, lhan lama in kimanchah diu phat ahung lhung tan. Iga kipatdoh masang uvin, ama hi Gambih number 2 sunga haosa lun khat ahin, Gambih akithom hovin, akiponan, chuteng le akingailu in, khatvei Pathen ni masa lang jong chun hoitah in akikihou thei in, houbung vila kiche chun taona kakimanpi in, ama jong nomtah in ahoulim in, tukah a hi hitia eidalhah diu kitahsan lou ahin, ahivangin ahinkho, mihem hinkho hi, hitobang bep ahi ti chu iheuvin, ngai lheh jongleu hen bol ding aum tapon, ngailutna ama chunga ibol thei pen u, ama vuilimna kin phatecha ilah diu hi athupi pen ahi ti hi Pakai mina kahin phondoh hintin. Tunia insung mite, chuteng le sah le lhanga lamkai, haosa upa, phung lamkai ho, chuteng le khojet khovei haosa, chuteng le hou lamkai, u le naote ho, nu le pate ho jouse, Gambih number 2 sunga houbung member ho jouse thalheng in tunia ngailutna hung kalsong ho jana ngailutna salam kahin peuvin ahi. Phat ho ipat masang uvin bol dinga kilom Gambih mina themkhat aumin, chuchu Gambih secretary pa hung intin, chuteng le ama a kon chun abanbana bol ding department ho um jongle abanban in hung kilhah uvin tin, amaho phat chomcha hin pe taringe. Gambih mina pon khuna hi Gambih secretary pa toh hin khu hon tang kate. Tua hi Women Society ho chairperson nun ahin hu ahin. Hiche chu ganbi a bol thei sun um hintin. Ka thilpeh hi vannoi mi peh tobang ahipoi. Nalung donsah hih un, kijong kicha hih un, tin Pakai Jesun ana seiyin ahi. Hiche lai hi hoilai a manchah ding ham tile, genthei ni, thi ni, man ni, lunghem ni le Jesu Christan ivailhah nau, kalungmon kadalhahpeh nahiuve, ati pa hi. Tuna imanchah uva, insung mite, khosung houbung gambih, tengle sah le lhanga hung kalsong ngailutna a ho jousen, tunia hi Pakaiyin eidalhahpeh u, lungmonna hi, Jesu lungmonna pa hi nei u hitin, kilhem u hitin. Tengle eiho le eiho kitilkhou u hitin, hinkho iman lou uva ahile, koima ilhem lungmong diu umpon, koimacha chunga jong kingai a lungmonna thei pon, Pakai Jesu Christa a lungmonna chu ikilhep diu ahi, ti hi akhatna kasei nom in ahi. Thina kiti hi Christian tahsan chate a dingin thina hi itobang ham ti ahile, tahsanna thi ho in adalhau thuchang khat le ni kasei nom in, Billy Graham in tunaicha a ningkum lai thipa in, vannoiya Pathen mimanpa in ipi asei em? Nikho khat le Billy Graham athitai, ti nahin jah diu ahin, ahivangin athi kahipoi, ka address, kaumna mun kakhel ding ahibouve, atin ahi. Leiset a pat a van address kakhel ni hiding ahi, atin. Tengle, heina hu hi, leiset idam sung uva, heina hu ithi ni uva, heina hu nukhah pen ihei u hu aum tengle, van mi ihinau heina hu akipatna hiding ahi, atin. Loupi kasah in, hiche tobanga chu, eiho Pathen chate jong, hichea lungmonna hi, hinkho imansoh kei diu ahi, ti hi, achomcha lhamonna thu kahin sei ahin. Tuin thudang tamtah sei talouvin, la khat hi gasao hitin, a verse hi atin akijom in, hijeh chun hiche hi gasa lhau hitin, hiche insah sungseu hin, hilanga thikong ho sutup dingin, akimangcha ho, gollhang ho in ana sutup uvin lang, hin kilbeh uvin lang, tengle isah chai u le ken, vailhahna taona kahin man le, lhan lang ijot diu ahitai. Hichu hintin, Pastor pan cross pun tin, keini kimasan tin, thilong ho inunga hung intin, mipi ho nunga hung diu ahi. Ibonchauvin ding utin itounau jong asot tan, hiche la hi sao hitin, gollhang hon kong ana sutup un lang, hiche lhan lam chun ijot diu ahitan ahi. Lakhong bul hon, kahin jon e Salem kho chu ti hiche program a kisun pa hi, nasa khom u hite. Pu Zilkholet Touthang. Tunia hi Pakai Pathen in athutep dungjuia chonsetna jeh a leiset Eden lui ana um ta a, chonsetna ana lhu ta. Chuche chonsetna a kona thina hung hung in, mihem hi leivui a kisem, leivui a kile kit ding ahitai tia Pathen in ana thutep chu tuni in nangma chunga aguilhung tan, tunia hin kingai lheh jong leu hen, umkhom thei talou ding itauvin ahi. Hijeh chun tua hi nalungdamsa lhana vuilim dinga kahin potdoh diu ahitan. Hiche insunga hi chengkhom thei talou ding ahitan ahi. Hijeh chun tua hin hiche insung hin ngai talou dingin, tengle hichea hi nalim namel nangma tah hilouva kimu talou dingin, tuni hin Pakai Pathen minin vailhahna kanei tan ahi. Tuni hin nadalhah nung hi hin ngai talouvin, najotna gam lungmonga jon dingin kavailhah uvin ahi. Ahin, keima Reverend Lungthong in nangma hi lama thokit ni tokah a thou talouva, thokit ni ngah a lhana lum ta dingin, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Pakai, tunin hemin kathom houvin, kangailu uvin hijongle, tahsa mel a chengkhom thei talou ding kahi jeh uvin, lhana nangma mina vuilim dinga kahin poh diu ahitai. Nangman lungmon kadalhah peh nahiuve, nati lungmon a chun insung hi hin umpi a hin vil ding katauvin ahi. Nangma mel joh ahin mu uva, lungmonna hinkho ahin man uva, Pakai kipana le chamna thah joh a hinkho hin mang dingin, adalhah, aji, acha, amou, atute, khosung vengsung houbung mite ho jouse le tuna hung kikhom a ngailu jouse hi, hiche lungmon a chun nei umpi tauvin tin katauvin ahi. Pakai, nangin athah thah in phatthei hin boh in lang insung hi nangma joh vaihom in mipan hung pom dingin kahin temu ahi. Loupi pachat choi nangma hung chan in lang, tua lhan muna kin ho kahin man chai tokah seuvin jong, lhagao in kamau eipui diuvin, kangvah pumin Nazareth Jesu mina kathum ahi. Amen. Tuin Pastor pan cross hin puvin, keini hung masang katin, boina hon, thilong hin puvin lang, ikijot diu ahi. O thina, na mi den na hoi ham? Thina mi den chu chonsetna ahi. Chonset thaneina chu thupeh dan thupeh ahi. Ahinlah i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in umhen. Mitheng Paul in, thokit ni teng le thina hi jona in avel lhum ding ahitai ti ana sutna hi tunin, hiche i u i pau chunga hin i simdoh uvin, hijeh chun, hiche jona in thina avel lhum a ahung thokit nikho pah a dingin, leivuiya umden tadih dingin, keima Reverend Dokhotong Pakai lhacha in, tuni hin, hiche kah a ding ahin, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kavui lem tan ahi. Tuin asep thei thei in lhana hin sep in lang. Taona kan to tiang le. Tao te. O Pakai. Tunin kangailut u, ka u ka pa Zillen hi Bible thutep kahin simdoh uvin, nikho khat le thina hi jonan ahin vel lhum ding, hung thou ding ahi ti kasimdoh uvin, hijal in namin kathangvah uvin ahi. Amon mang thei tabang in kilang jongle, mon mang thei louva kaithou ding ahi ti kasimdoh uvin namin kathangvah. Hiche kah ding chu nangin phatthei boh tan din katao uvin ahi. Tua hi avuina kin gollhang hon ahin man diu ahin, damsel le lolhing tah a, hiche hi kavuhdoh theina diuvin, Lhagao in kamau eipui kit un tia, thangvah puma, Nazareth Jesu mina kathum u ahi. Amen. Ahile gollhang hon. Ajo program a kisei banga, in lama kisokhom soh keiya, insung miten ngailutna in kong asem, nekhom dinga, ilhun teng ule, atahsa kitup cha ilhun uva, ikikhen kit diu ahi. Tuhin tin tu local pastor pan tohchaina in lam jotna dingin taona mang le kipa min te. Taona mang u te. Loupina dimset hing jing van Pathen, tuni nangma thutep dungjuiya, tel theilou tina, kachanna chung uva Pakai, lunggim uving ting, thomhao jongleu, nangma khankho jal in, tunin bol dinga kilom jouse, pastor pa lamkainan kahin chai tauvin, hiche kin a hung lha hin, lhan laiya pang ahin, chujongle minister a hung pang ho, aboncha nangin nahin mapui a, tunia vuilimna kin jong kachai thei ta, kakipah uvin ahi, mun uvin lang, nei lamkai uvin tin, ima jouse nakhut a hin katdoh kit in, Pakai Jesu Christa mina katao ahi.